jagal mangsa. Jeg dong ngwanén cai, mai nuek kadan bener. Jagal mangsa. Menawa kita tan uruk, ri kausayan sira Waruna Cengkir. Mirip cai kondén, tatas mirip kén kesaktian I Waluna Cengkir. Waluna Cengkir. Apa, apa, apa? Kéngkén to. Ya iya, teki sirang jagal mangsa wus, maweruh ané kawisayan ja. Duh, ya ngawag matakon cang suba nawang, waké suba nawang kén kesaktian nyané Waruna. Mepek ya to mara wonten ing buana ané kawisayan ja. Ngepekin gumi kesaktian nyané. Nanging, aduh. Wisésa, mepek kang kawisayan, dudu kang lumaksanana, nirgawe juga kita kasihan. Pitui nyai liu ngelah kawisésan kesaktian, kéwala sing maguna tekéning gumi, gumine dini tekéning para jana. Biar tekang capu mantra yan kasimo dening raja. Oké, kedua sakti ini nawang mantra. Moksa orang kéwala seliput tekén rajas tamas nirguna nyai dadi manusa. Aji apa tuh? Nggih, nggih, nyai. Wah, enak, betul, betul, betul. Lah, sing tanding, tanding dulu lawan pun tidak gagal. Wah, ya. Jagal mangsa. Coba maju. Mai, mai, berangkat, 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 berangkat. Iki Walunatan Girah mapok mawisayan lagi.